Televidentenan, felis anochi i bon bini den nos programa Bon Nochi Kòrsou. Un plaser grandi pa risibí nos den bo kas. Un danki spesial p'e sintonia i un bon bini na nos programa djawe. Manera semper nos ta bisa ora ku ta trata di hubentut, nos ta ei den e promé rei. Nos ta na promé lugá pasobra nos ta para pa e sosten di tur e proyektonan ku tin di haber di ku hubentut, pa e sosten di tur e inisiativanan ku ta pa yuda hende hóben i mucha, i mas tantu ainda si e ta trata di hende hóben pa hende hóben. Nos hubentut ta nos relevo i nos mester di nan partisipashon den tur e sektornan di nos komunidat, no solamente na nivel di preparashon, Pero futuro no ta ei ainda, nos mester biba presente. Anto den presente nos mester envolví nos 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 hóbennan tambe, no solamente warda nan prestashon ora nan ta yega na un profeshon, ora nan ta yega na un negoshi, ora nan ta yega, no! Awendia nos tin ku involukrá nos hóbennan den tur loke ta pasando den nos komunidat, no solamente pa lanta nan espíritu patriótiko, pa nan sinti loke Kòrsou ta rekerí i ta e partisipashon di nos tur. Tin instancianan, obviamente gubernamental, no gubernamental, voluntario, priva, etc. Cu ta sali pa mucha. Un di nan ta Child First Foundation y na diferente ocasion nan a realisa algun actividad cu nos a cubri, algun actividad cu nos a promove, hustamente cu e intencion pa nan haya e interes, e impacto den nos comunidad. Obviamente, gran mayoria di e fundashonnan aki, manera Child First Foundation, ta un di e hendenan ku ta motorisá e proyektonan, hende ku, pasobra tin hende ku ta para tras di e organisashon. Pero kada proyekto mester di trèkernan, mester di hende ku ta pusha e garoshi. I un di nan ta nos amigo Ryan de Jong. Ryan ta un persona ku nos konosé no solamente ku su kayak, ku su rema, ku su hazañanan, pero tras di kortina realisando diferente tarea na benefisio di Kòrsou. I ta p'esei nos ke kombersá kuné riba e fundashon komo tal, kiko ta e aktividatnan ku nan ta realisá, aunke nos a mira nan ta moviendo hopi duro e dianan aki, nos a mira nan den diferente programa, pero nos ke kombersá kuné pa bosnan tambe tende De ke se trata nos programa djawe? Ryan, bon nochi. Bon bini. Bon nochi, bon nochi, hermano. Aba for di kayak un rato. Un rato, am. Si no, mi ta topa bo. Kon ta, kon ta, Ryan? Mi ta bon, mi ta bon. Ok, ok. Ai si, riba dje. Ok. Ryan, e fundashon aki, e ta, e ta, ki, ki realmente su meta ta? Kon, kon e ta hinka den otro? Si. Child First Foundation november awor aki ta hasi 13 aña. Chris Peterson ta e voorzitter di Child First Chris Foundation. Peterson, ok. E enfoke ta e mucha. Ta pa e relashon entre tata i yu tambe ta bon. I na After School Academy ta duna enfoke riba pa e muchanan por bira world citizens meskos ku nos ta. Meskos ku nos tin tambe ta un food program, por lo menos un bon kuminda den nan bida tambe. Anto for di tempu di covid, Child First Foundation ta provide, pasobra ya, di mes e kushinamentu ta bai difisil yori, pero yori kiko nos a hasi komo Child First, nos a sòru si pa e kasnan tur, Haña kuminda. tur siman haña kuminda, anto yori di mes bo ta kriando mucha so mas, bo ta kriando sobrá di e famia tambe. Anto yori asina ei e proseso ta bayendo mas o menos den Child First Foundation. Ok, ke men nan ta bin despues di skol tur atardi? Korekto. Tur atardi. Di kuantu mucha mas of menos nos ta papia? Bon, e kantidat eksakto mi no sa awor aki. Mi ta bai debe p'esei pasobra dor di covid e grupo a bira un tiki mas chikitu, dus mi no sa. Ok, despues no a bin bèk. Mi no, pasobra nos no ta bezig ta drai full normal ainda, dus ta p'esei un ta tur hende te ainda, pero nos tabata na un máximo di 152. 152? Sí. Pero awor awor mi no mi no sa e sifra ei, mi no ta mi no ta den e skol tur dia, mi ta bezig ku enteramente otro jobnan pa mesun organisashon, no? Sí, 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 sí. Ok, ok, pero esei ta importante, ku nos ta papiando di un grupo grandi di mucha ku ta haña asistensia despues di skol i entre otro un kuminda saludabel pa nan disfruta di dje. Ryan, esaki ta pa mucha ku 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 ta biba den famianan ku tin problema of of solamente of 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 tin un tin un un target di mucha ku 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 por bai? Sí, nos ta esun ku no tin e tata. Esnan ku no tin e tata. Esei ta kaminda nos ta wak promé. Anto si e tata ta den bida tambe, ban involví e tata mas. Dus esei ta mas o ménos trayekto. Dus semper e, dor ku e tata ta esun mas ousente den nos komunidat anyway, nos no por papia mundial asina, pero pa ku Kòrsou ta e tata ta esun mas ousente, esun ku ménos stay den e bida di e mucha. Anto tòg nos por mira ora bo wak ora psikólogonan. Ta splika over di kriminalidat, ki tipo di kosnan ei. Anto ora tin un kos ku ta ku ta sigur ku den e famia kibrá ei hopi bia ta einan e kriminal ta nase tambe pasobra e no tin e guia tur dia manera mester ta pa e por komprondé ku ta den un sosiedat bo tin ku lanta anto yuda otro pa krese pa nos biba mas mihó posibel. Bo sa? Dus den e sentido ei. Ya. Oh, e muchanan tambe ta haña, aparte ku nan ta haña kuminda, nan ta haña, mi ta suponé ku nan ta haña yudansa pa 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 huiswerk, keseinan. Pero nan ta haña algun guia, algun algun un tata no ta remplasabel bo niun sirkunstansia. Ta p'esei ta asina importante presensia di e tata. De hecho tin un tin un dòkter ku a traha un buki, e ta e ta traha na nos universidat, mi ta suponé ku ainda e ta ei, ku yama E Tata Ausente. Pasobra hopi hende no tin idea di e e kantidat di problema ku e ousensia di tata ta okashoná den un mucha. E e no kosnan ku nos no por imaginá. Ku bo ta bisa, no, pero esei ta pa motibu, no, esei ta pa motibu di falta di e tata, e presensia di e tata. Tin algun tipo di di formashon, indukshon, charla, algu ku por yuda e muchanan tambe aserka den e den. Bon, den e den e skol ta profesionalnan ta ta yuda. Dus un ta un ta ami ta bin ku dede den bientu bin disidí no. Ta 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 hende profesional te e e e meneer ku jufrounan ku duna lès. Tur tur ta profesional. Studianan ta e psikólogonan ku ta traha ku nos ta ta psikólogo. No ta no ta un hende ku nos ta buska den bario wak ku konosé nan. Osea ta hende ku sa kinan ta bai mira. Pa nos por a resolve hopi problema. Esei ta importante pa nos bisa ku tin un grupo di sikólogo, maestro, maestronan, dosentenan profeshonal. Korekto. Pasobra no ta kos ku ku ta un grupo di mucha, anto ta ta Chris Peterson ta bin No, at papia all. tur dia. No, Nos at ta all, papiando at all. di henter un organisashon anto. Na mi na por pari mas ehèmpel ku por ta Oké. klara e e pregunta aki. Por ehèmpel, nos a buska shen read buddies pa yuda E muchanan aki siña lesa ingles i hulandes mas mihó. Anto esakinan si ta voluntario ora ku ta bini skol, bin lesa ku nan. Siña nan e lenganan mihó. Pasobra kon ku bo bòlte riba papel ofishal ta hulandes, no papiamentu. I te nan hopi di nos ta pega. Korekto. Pasobra nos no a komprendé bon bon. Bo sa? Anto ta p'esei e hulandes tòg mester ta un tiki mas mihó ku nada. Ingles meskos, si bo wak mundu, den e banda ku nos ta biba, ingles ta un ròl hopi grandi. Wak internet. Mucha hende ki ta biba riba internet si nan hañ'é ke telefòn òf e wega. Dus, bo mester por komprondé ingles tambe. Un wega ku ta wòrdu usá ta por ehèmpel skak. Pasobra einan ta un bon manera pa introdusí pensamentu intelektual òf no intelektual, stratégiko i analístiko. Muziek tambe ta den den e wega, meditashon tambe ta den e wega, spòrt i hòbi, plantashon. Bo sa? Tur ta e kurikulonan di di nos skol pa kabi forma huntu ku nan skol normal i i opvoeding huntu pa forma bira un hende ku por deal ku e e tipo di bida ku nos ta biba. Mi ta kòrda ku bosan ta tin un kaminata, kaminda m'a partisipá i en bèrdat na yegada na skol m'a mira ku ta tin un plantashi, ta tin ta tin bestia, ta tin galiña, ta tin. E webonan di e galiña ei, ta esei nan ta wòrdu usá den e kuminda. Yerbanan ku nos planta, esun ku duna, ta wòrdu usá den e kuminda, etcetera, etcetera. Ok, ok. Interesante. Interesante pasobra t'esei ta e e e. Próhimo, trahando pa próhimo. Bueno, e caminata cu bo a bini ta e caminata Tata i Yu. Correcto, Tata i Yu, si, si. Esey ta un di nos maneranan di recorda fondo. Correcto. Anto e topico principal di e programa awe aki tambe tin di haber cu esey, pasobra atrobe den e muchanan aki tin hopi talento tambe. Dus ora nos topa hende cu pasion, manera esunnan cu ta bin papia un bes aki, ta bale la pena yuda nan. Anto pio si nan ta hopi bon na skol tambe. Korekto. Mi ke men e personanan aki ku pronto ta bin splika nan kos, bo ta bin ripará ku ta hende òf muchanan, hóbennan, hopi bei, nan ta hopi bon na skol tambe, pero nan tin un talento masha grandi mes ku nos tin ku laga nan mes splika si un bes aki. Sí, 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 sí. Pero, pero ta bale la pena yuda òf mustra e kaminda pa nan por yega i i i forma nan mes mas haltu posibel den nan bida. Claro, claro. Ba ba menciona un cos un rato pasá cu ta sumamente importante. Awendia nos tin cu crea i cria ciudadanonan di mundu. Esey ta e concepto universal. Anto nos tin ku sòru pa nos mes nesesidatnan lokalmente, sí, e ta bèrdat, pero nos tin ku sòru tambe pa enfrentá e retonan ku bida por trese kuné. Aunke nos tin ku biba presente, pero nos tin ku prepará pa futuro sí. Ryan, nos tin ku papia dje evento ku ta bini i ku ta kisas ta e motibu di presensia. Nos kier a habri promé pa boso tin un idea pakiko e fundraising aki ta, ki unda e sent ta bai pa ser usá den kiko. Anto nos tin mas òf ménos un bista di akuerdo ku loke Ryan a bisa. Pero mi ke mi ke promé ku nos bai pa un break komersial pasobra nos ta bai risibí dos artistanan ku ta bai brinda un konsierto aki poko dia pa bosan asistí i di biaha pa bosan koperá ku e e e kousa aki. Pero Ryan a bisa un kos sumamente importante i ku mi ke kompartí el ku bosan, ami ta biba di mi bibensianan mi ke transmití pa bosan pasobra mi Mi a kòrda ku dia, mi ta kòrda ku dia ku Ryan a bin serka mi, ku nos a papia di e evento komo tal. Siguiente dia mi a topa un bon amigu di mi, el a bisa mi, ah, mi a mira bo ayera na televishon ku Ryan de Jong, ta si, ki dia kaminata ta amblo, ta great, bo sa. Anto mi di, dikon? Mi di, mi di kuné, dikon? E di ku mi, no, pasobra mi yu kasualmente ta awor aki e ta serka mi pasando un par di dia, e yu ta biba afó, ta studia afó. Ta di ku mi, pero bo sa no, Ku hopi tiki biaha bo ta haña bo pa bo partisipa tin eventonan kreá, tin eventonan di famia ku nos a krea, pero pa kolmo mi yu ta bibando afó. Enton mi tin basta tempu ku mi no tin e bibensia ei di bai lanta mainta trempan sinku ora di mardugá pa sali seis or bai kana. Mi ke bai, kon mi ta hasi? Enton mi a duna informashon, nos a topa den e kaminata, nos a kana huntu, nos a bai e yegada huntu i mi ta kere ku e esei tabata algu Ku despues di un par di dia nos a kombersá i ta tin un impakto fuerte. Pa simpel un kos por por mustra, no? Un kaminata ku bo yu. Lanta mainta trempan, abo tata ku yu. Bosnan so. E ta algu ku no ta tur tin mai masha hopi tata ku ta kana kisas tur dia òf tur siman ku su yunan. Pero tin ku no ta hasié. Anto e tipo di eventonan aki kasualmente e inisiativanan aki ta esnan ku ta yuda un komunidat. Pasobra kisas hopi barera ta wòrdu kibrá. Den e caminata ey, hopi cos cu, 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 cu tin pa conversa, henter un trayecto. Bo por imagina bo cu 40% di tata riba e pais aki no ta para responsabel pa nan yu? 40%? 40%, ta cuater di dies. Imagina bo. Ta hopi. Si, si, Dus si, ta si. pesey, ta pesey e, e movicionnan aki pa, pa trece e tata bek den e wega. Paso e ta importante. Mi ke men klaro ku tin un tata ku ta kriminal, òf mi ke men ta malu ta hasi ku e yu, klaro ku no. Bo sa, e ora nos tin ku protegé e yu. Bo sa, pero en general, ora bo mira e problemanan, bo ta mira ku ta kosnan personal ku hopi bia ku si ta tin dos hende rustig pa pa gewoon deliberá wak, mi ta kere bo ta sali for di e e situashon, pero dor ku esei no t'ei, bo sa hopi bia ta gritamentu. Sí. E típico sí, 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 ya, bo no ta yega na un fin ko, e ta keda ku rabia of Correcto. bo sa, e típico nei. Anto ya, ta e mucha ta sufri, no? Den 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 e caso ei, anto ya, nos ta hasi nos esfuerso pa pa por alivia e e e cos aki mas mihó posibel, e tin e tin casi tur di haber ku edukashon, no? Sí. Wak, e ta un kos ku no ta sosodé solamente den e famianan di ménos rekurso. E kos aki bo ta mir'el den famia miyonario, den famia di di klas medio, manera nan ta bisa, den e situashonnan mas marginal ku por tin. Den tur e esfera di nos sosiedat bo ta mira e fenómeno aki ku ora ku tin un divorsio, un partimentu, nan ta usa e muchanan pa bringa ku otro. Nan ta pone e muchanan meimei di un situashon ku no ta nan falta ku e mayornan pa un motibu òf otro, sea ku nan a laga di stima otro òf nan ke divorsiá, anto nan ta mi no ta laga bo wak e muchanan, mi ta anto semper e lucha supuestamente ta pasobra mi ke ta ku mi yunan pasobra mi ta stima nan, lugá ta un manera di mara e otro hende na sierto kondishonnan, anto pió shonnan, pió pa difísil ku por ta e krísis den un famia. Por favor no exponé e muchanan riba rednan social. Poko dia pasá ta tin un kos masha tristu mes. Na final niun hende sa kiko por ta bèrdat, kiko paso no ta interesá hende eifonan kiko a sosodé den un pareha. Si bo tin un keho bai sa ku e outoridatnan òf mi ta kere ku den un sirkunstansia asina yudansa tin ku buska. No polis, yudansa di tur dos banda. Pa beneficio di e yunan. Anto bosnan por imagina boso mes cuanto bullying e muchanan aki lo mester a soporta despues di e video ey. Ama cumpli mi meta. A daña imagen. Ami no ta mete den cos di hende, atencion, mi no ta, pero como, como ciudadano, miembro di un comunidad y mi responsabilidad como comunicador ta estimula e solucion pa cierto problemanan. Lucha pa nos drecha cierto cosnan cu nos como individuo di e comunidad aki mester soluciona. Pero si no tin guia, no tin orientacion, pensa den e muchanan ey, e pobrecito muchanan ey, cuanto nan ainda mester ta soportando pa loke a bay rednan social. Pakiko? Anto e kos ei nos tin ku pensa. E nòmber di e fundashon ta masha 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 bon butá. Mucha promé. Anto si akaso nos no tin e toolsnan pa nos lucha na fabor di nos yunan, buska yudansa. Ryan, e e evento ku tin na kaminda, di ke se trata? Nos a bai papia ku e artistanan un be aki, nan ta na kaminda, pero Pa nos kuminsá introdusí de ke se trata. Esaki ta un grupo di hóben hopi, hopi talentoso den músika. E konsierto yama Way to My Dreams. Ok. Anto letterlijk Way to My Dreams. Way to My Dreams. I asina ki no solamente nan mes a hinka henter e show aki den otro, so ta henter un show e ta. Ok. Pero e ta riba un kalidat hopi haltu. Dus, dus ami ta kere e, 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 e públiko ta bai ta surprised kon un grupo di hóben a forma i traha nan mesun show kompleto pa por present'é dia promé di òktober. Ok. Aki na World Trade Center. Aki na World Trade Center. Sí, den auditorium. Ok, den auditorium. Ah, den auditorium. Sí. Nechi, e ta un bon atmósfera. Well, e ta, e ta tuma menos hende ku e ballroom, pero, pero e ta den un atmósfera otro, no? Ta concierto mes. Well, mi ta kere ku bale la pena shonan pa nos kuminsá pone esaki komo un, un meta pa luna di òktober, pa nos asistí i duna un man pa e trabou ku e fundashon ta realisá. Ke men esaki ta un fundraising pa e aktividatnan di Child First Foundation. Pa yuda nan mes sigui den nan soño. Ok, ok, perfecto. Ryan, mi ta kere ku nos tin ku habri espasio, nos direktor ta bisa nos ku ya e artistanan a yega i nos tin ku duna un espasio tambe pa nos patrosinantenan. Yo djis aki nos ta kontinua ku mas di e programa aki ku intenshon no solamente di duna un man nos komo programa, nos komo Telekòrsou pa pusha e evento aki i pa e haña e asistensia nesesario pa kubri su meta, pero tambe pa krea un tiki mas di konsenshi riba e posishon ku nos tin ku duna nos muchanan, mucha promé ku tur kos. Ryan, mi sa ku bo ta keda serka nos un rato mas, pero mi tin ku yama bo danki pa e asistensia i Danki pa bo tempu. No, i danki pa sigui traha na benefisio di komunidat. Sigur, sigur, un placer. Un bes aki nos a hasi un sita pa otro programa pa nos papia di remamento ku tur e cosa, hazañanan ku tur e kon ei. Wel, senan, laga nos ban pa un espacio di esnan ku ta hasi nos programa posibel i djis nos a bek. Na Aqualectra nos a tuma tempu pa sirbi bo ora ku mas ta kumini bo. Yama nos sentro di kliente na telefòn sero ocho shen, sero un tres sinku di djaluna pa djabièrnè for di shetor di meinta te ku shetor djanochi pa tur nos servisionan òf pa traha un sita. Si bo ke traha sita pa djasabra, tambe por awor. Bo por skohe pa traha bo sita riba aqualectra punto com i probechá mesora pone bo dokumentonan aserka pa bo bishita serka nos bai mas fásil. Sí, Aqualectra su sentro di kliente awor ta kla pa sirbi bo na e momento ku bo ta kumbiní abo. Tempunan a kambia i huntu ku nan nos kostumber i tradishonnan. Agensia Funeraria El Señorial ta pone na bo disposishon e manera mas safe i konfortabel pa dispidí bo difuntu den kompania di bo sernan kerí, amigunan i konosir. Nos drive-thru ta permití un bishita oportuno pa kondoler e famia, wardando distansia sosial di akuerdo ku e normanan di Covid diesnuebe. Sin baha fo'i bo auto bo ta duna e último ayó i famia ta apresiá bo bishita di kondolensia den tur komodidat i siguridat. Agensia Funeraria El Señorial, profesionalismo, siguridat i rèspèt. Bo mester prek i bo ke evitá di sali kas? No preokupá! Lap de Met tin e solushon pa bo. Traha un sita awe mes! WhatsApp Lap de Met na 670, 52 21. Yama nos na 736 1030 òf email nos na info at lopdemet dot org i nos ta bin prek bo te na bo kas. Si bo no por yega serka Lopdemet, Lopdemet ta yega serka bo. Piripiri Restaurant ta selebrá su di ocho aniversario. Sí, luna di sèptèmber ta e luna di selebrashon ku su espesialidatnan portugues i su grill úniko estilo Piripiri. Bòkiyou, pulpo riba grill, spetada di pikaña, galiña, kabaron i un variedat di sòpi i su espesialidat, lechon estilo Piripiri. Bin selebrá henter luna di sèptèmber e luna aniversario na Piripiri Restaurant, Caracas Byweg, pegá ku Botica Yanwe. Televidentenan y nos ta bek cu mas di nos programa Bon Nochi Corsou na nomber di Agencia Funeraria El Señorial. Ta importante pa nos papia di nos proyecto di bida. Nos proyecto di bida tin un cuminsamiento y tin un final. E final nos mester tene cuenta ku si akaso nos ta bai di un manera repentino òf si algun miembro di nos famia ta despedí, e ta importante pa nos tin tur kosnan bon reglá na tempu. Pasobra normalmente ta un situashon ku ta haña ta tuma hopi hende fo'i base, ta hopi hende ta desprevení. Anto ta p'esei pa bo tuma tempu i aserká Agencia Funeraria El Señorial i organisá tur e kosnan poko poko, tin plannan pa bo paga poko poko, Tin, nos tin nos Memorial Park, nos tin un fund tambe ku por yuda bo den un momento inoportuno ku un kos por sosodé. I ta p'esei nos ta rekomendá bo tuma kontakto ku e tim di Agencia Funeraria El Señorial i hasi uso di e oportunidat di un servisio profeshonal i ku rèspèt ku ta e kos di mas importante. Agencia Funeraria El Señorial, profeshonalismo i rèspèt. Na nòmber di Sambil, Sambil ku a programá kaba su kalènder di sèptèmber. Sambil ta p'esei nos a bisa ku nos ta mas ku un sentro komersial, pasobra Sambil tin un kantidat di eventonan programá pa e luna di sèptèmber. E siman aki ta siman di salú i nutrishon. Nos tin e dia di Dia de la Arepa. Esei ta laga mi chèk djasabra dies di sèptèmber, henter e wikènt. Ta e selebrashon, nos tin un selebrashon grandi den nos food court i ku un dje platonan mas popular rònt mundu. Nos tin tambe e manera nos a bisa kaba e siman di nutrishon aki i nos ta na kaminda pa e siman di kultura entre otro. Pero pa mas detaye chèk riba Facebook page di Sambil i einan bo ta haña tur detaye pa asina bo por kompartí den famia di e mihó ambiente i di e mihó shopping ku bo por realisá ku ta esun na Sambil. Ta p'esei nos a bisa, mas ku un sentro komersial, tur e pakusnan i nos food court yená ku kosnan delisioso na bo disposishon. Na nòmber tambe di Labdemed, Laboratorio de Médicos, un organisashon kompleto na bo disposishon. Kuido di bo salú ta un kos sumamente importante i e tèst di laboratorio hopi biaha ta e kuminsamentu di un programa di kuido di un atenshon di kualke malesa. Ta p'esei Bo mester tin resultadonan konfiabel i einan nos ta rekomendá bo e servisio di Labdemed. Ami partikularmente semper ta bisa nos por haña un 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 papel di dòkter ku kualke logo di kualke laboratorio, pero ta abo ta kis kua laboratorio bo ta usa independientemente kua papel bo a haña. Anto ta p'esei nos ta rekomendá bo e servisio konfiabel di Labdemed. Ta p'esei nos a usa e palabra konfiabilidat komo nos punta di lansa pa asina bo por ta trankil di bo resultado, resultadonan na tempu i si bo ke bo por hasi uso di nos flota mobil te den bo porta di kas. Ta p'esei nos ta rekomendá bo Labdemed, Laboratorio de Médicos. I na nòmber tambe di Bon Bini Supermarket. Sí, Bon Biní Supermarket, un lugá ideal pa bo hasi kompras den e mihó ambiente. Un ambiente di kas, un ambiente dushi, nos fruta i berdura masha fresku mes, nos karniseria yen di kosnan dushi pa bo, nos parti di piská tambe, piskaderia masha great, masha bon surtí i bo por haña tur e produktonan di e mihó kalidat na e mihó preis. Pero e kos di mas importante di Bon Biní ta e servisio. Ta p'esei nos a pone énfasis semper den e servisio. Nos tin ta kompletamente adiestrá pa duna bo un servisio agradabel, un servisio efisiente, un servisio ku bo por no solamente hasi kompras den e mihó ambiente, pero disfrutá di bo estadia na Bon Biní Supermarket. Sigur, pasobra Bon Biní ta bo Bon Biní ta bo kas. Televidentenan, e nos ta bek ku mas di nos programa i manera nos a bisa den e segmento anterior. Nos tin di bishita dos estrella hoben, dos estrella naciente musicalmente papiando. Nos tin hunto ku nos Kirsten Mare, mi ta spera ku mi ta pronunsi'é bon. Sí. Kirsten Mare, ok. I Sensi Rondon. Sensi, kon ta bai? Kon bai, meneer? Bon, danki. Kirsten, kon ta? Bon. Ok. Nos a papia ku Ryan awor ei tokante di e meta di e konsierto ku bosan ta bai duna aki na World Trade Center na luna di oktober. Pero promé ku nos bai den detaye riba e konsierto, lo ta great pa nos papia un tiki di boso background komo artista musikalmente. Mi sa ku bosan ta dos artista ku ya gran parti di nos komunidat konosé bon, pero tin kisas hende ku ke mas informashon. Anto, ken ken ta kuminsá? Paso boso anda pone mi den un problema. Semper mi ta bisa ladies first, pero awe si mi ta den un dilema. Okay. Sensi, abo ta kuminsá? Sí, well, mane tur hende a tende ka. Mi nòmber ta Sensi, mi tin diashete aña di edat. Te kaminda mi ta kòrda mi a kuminsá kanta for di chikitu mi ta gusta muzik debí ku mi ta baila tambe. Anto mi a kuminsá ku ègt lès rondó di ocho nuebe aña te ku awor aki. Ok, pero ya ke me ya promé ke sei bo tabata kanta riba bo mes? Sí, des kanta ku radio, ku CD, esei ta ègt un parti hopi grandi di mi bida. Ya, ya, ya. Abo Kirsten? De Kirsten Mara, mi tin diesinco aña di edad. Mi a cuminsa cu canta na ora mi tabatin seis aña. Mi a cuminsa cu scucha di muziek clasico, por ehempel Schubert, Mozart, Beethoven, etcetera. Y mi a cuminsa cu canta opera. En serio? Sí, mi ta un kantante di ópera. Pero na 2016 m'a bai na un kompetensia srea chikí. M'a gana ku nuebe aña. Ok. I di esei m'a bai mas den e komunidat di muzik i m'a bai komo un ópera zangeres. Ok, ok. Sí. Awo, e, e, con, con un mucha chiquito ta, ta, ta pasobra, no, no por nada, mi ta haña tremendo, Yes. tremendo. Pero Danki. con, con, con un, un, un mucha ta, ta pega cu música clásico asina for di un edad asina trempan. Bo sa, mi ta pensa cu Muziek clásico ta un género cu ta pas cu mi, paso mi ta gusta arte tambe, ballet, etcetera. Dus e tempo clásico ta un tempo cu mi ta stima hopi. Dus mi a bay wak e género cu e compositornan y mi a gusta e compositornan hopi. Sí. Dus muziek clásico ta Un kos ku mi ta stima hopi. Ya. I bo bai studia esei tambe? Mi ta bai na un zangpedagoog Ina Martina i e ta leer mi bijvoorbeeld solfège, muziektheoria, etcetera. Dus tur kos pa kanta opera. Ya. Awo Kirsten, awendia musika ta un fenomeno masha straño. Pasobra kualke kos ta bira kanshon. Kualke. Laga mi no bisa ni un calificativo, pasobra mi ta respetá, mi ta respetá tur artista, mi ta respetá tur artista y, y, y cada quien tin derecho di kies pa loke nan gusta. Pero nos, nos tin cu reconoce cu awendia tin cancion y tin cancion. Anto tin poco cancion cu ta terribel. Anto no solamente pa e mensahe, pero pa, pa su, pero ya, esnan cu gusta, ta cos di respetá. Awo, ki, ki, ki. Komo hóben, komo Kirsten, ora bo ta bai un fiesta òf ora bo ta bai ku bo amigunan, ki muzik realmente bo gusta tende? Bo sa, ora mi ta bai fiesta òf so, mi ta gusta eighties, nineties music. Por ehèmpel, Michael Jackson. En serio? Esei ta bon. Bee Gees, Kate Bush, etcetera. Dus e músiko di nineties, eighties ta leuk pa skucha na un fiesta. Have fun ku bo amigunan. Pero e muzik aki awendia ta, bo sa, e ta un otro kos. E ta otro kos. Si. Si, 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 si. Tin e e kos di músika ta un kos infinito pa nos, porque ta papia te bañan di e kosnan aki. Pero, pero, pero realmente, en berdad, e ta di apresiá pasobra tin kosnan ku ku ta bayendo, tin kosnan ku ta kedando atras. Loke el a menshoná, por ehèmpel, músika di setenta, ochenta, inkluso ainda di noventanan tabata ta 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 kuminsamentu di noventanan, den tur género ta tin músika masha bunita mes. I si nos ta kompará ku loke nos ta haña oyendia den tur género, tambe e diferensia Mi no sa, generacionnan nobo ta cambia. Um, Sensi, abo, e, e parti di, di, di estilo ki, ki for di chiquito, ki bo tabata gusta y ki y awendia ki bo ta prefera y cua ta bo genero cu bo ta Sí, interpreta? como mucha chikitu mi ta corda, um, mi a cuminsa cu muziek clasico. Ta tin un mucha Tambe sí? muhe, sí, e yama Jackie Evanco, el a echt inspira mi pa cuminsa canta muziek klasik, kantikanan klasiko, anto debí ku mi ta hasi balèt tambe muzik klasiko ta algu ku nos ta usa hopi. Pero ora mi a bira mas grandi no ku mi a pèrdè manera e interes aden, te ainda mi gust'é hopi, pero mi ta purba di amplia, dus komo ta bisa esei? Dus mi ta purba di amplia mi kennis di tur muzik, mi ta purba di kanta un tiki di kada género, esei mi ta importante tambe. Como cantante cu bo tin hopi opcion pa haci pero si mi tin cu kies awor aki un genero cu mi echt gusta lo mi no por duna contesta echt riba esey pasobra mi gusta tur tipo di cantica mi ta tende e lyrics e melodia anto si mi ta sinti manera ey e cantica aki ta hopi bon Eri lo mi cant'é, pero no cu tin algo specific cu mi ta mm, esey mi gusta. Mi ta comprende bo, mi ta comprende bo. Ok, ok. Ya, manera mi a bisa, mi ta respeta tur genero musical, pero realmente si nos si nos ta wak riba internet e cos ta cu hopi hende kisas no ta tuma tempo pa bay busca riba internet tur e cosnan cu tin. Mi no ke menciona niun pa mi no pa mi no nos mester mantene nos imparcialidad pero realmente tin poco cos cu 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 manera nos a bisa na bon papiamento cu no por mira luz di dia musicalmente papiando. Awo bosnan a a desaroya un un estilo mas o menos similar bosnan dos ta canta mas o menos mescos? Si. Si? Ya, 100%. I i bosan ta kanta huntu? Nos ta kanta huntu. Ok, regularmente? No regularmente, pero nos dos alone, ya. Ok, ok, ok. Si, tin un par di okashon, por ehèmpel, mi ta kòrda mas di aña, dia mas di dieseis aña, nos a kanta un par di kantika huntu tambe. Tin basta un par di show, por ehèmpel, ku Serka nos zangpedagoog nos ta kanta duet tin bia tambe. Ah, ok, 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 ok. I, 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 i kua ta e, e kantikanan mas frekuente ku bosan ta kanta? Di, di, òf e outor, pa no, pa nos ook. Bo sa, nos ta kanta diferente género di muzik. Por ehèmpel, klásiko, tambe ku rock, pop. Sí, tambe. Ja. Ok, ok, ok. Musicals. Ok, bosan no a keda limitá na e klásiko Sí. komo, komo, Ja. komo intérprete, komo Yes. kantante? Ok, ok. Awor nos ta, pa nos ta un maravilia ku ku nos tin hende hoben ku e e e power i ku e deseo di di bai riba un kos ku kisas no ta esun mas popular nos por bisa awendia, paso no ta masha hoben ku ta ku ta gusta e tipo di musik aki. I atrobe Nos como como pais ta bon pa nos tin un variedad, pa nos tin un potencial riba cosnan cu kisa no ta facil pa bo haña hoendia. Pero e cos di mas importante ta e e decision di nan participa den un evento cu ta pa duna un contribucion na e muchanan manera nos a bisa den e segmento anterior cu Ryan. Bosan a organisa un concierto con con e concierto ta hinca den otro primeramente? E concierto aki ta Way to My Dream, e ta un concierto pa famia, hobennan, tur e hendenan y e fundacion Child First Foundation ta para atras di e concierto aki y nos ke representa e hobennan pa bay pa nan dream. Ok, ok. E muchanan cu ta asisti pa na na fundacion. Yes, pero tambe pa inspira e hobennan cu ta wak e concierto aki pa wak e y pa pensa mi tambe ke haci mi dream. Mi tin mag di sa cua ta bo dream? Mi ke bira un cantante internacional henter mundo pa haci e co loke mi ta gusta mas cu ta canta, tambe mi ta gusta actua. Skibi, tur e kosnan artístiko mi ta gusta. Ya, ya, ya. Abo, Sensi. Sí, mi tin gana di habri mi mes liña di paña, mi mes lugá di paña. Dus mi ke diseñá mi mes pañanan, bende nan, anto mi ta spera ku e lo bai internashonal tambe. Ya, basta bo para su tras, bo sa ku un biaha m'a lesa un un post un kaminda, mi no ta kòrda unda, pero anyhow, e tabata di di Calvin Klein. I Calvin Klein ku awendia tin paña, tin perfume, tin tur sorto di produkto riba merkado, Calvin Klein a bisa ku e ta tin e soño di krea un kos asina ei for di mucha. Pero un kos so ta tene wantá, ta ta miedu. Asina el a bisa, ta miedu. Miedu di duna e promé paso. El a duna e promé paso i e kosnan a kuminsá bai su so. A kuminsá bai, bai, bai te loke e ta awendia. Anto ta p'esei hopi biaha nos tin un talento, nos tin un potensial i nos no ta desaroy'é pa, ya, kisa miedu ta un palabra hopi fuerte, pero e ta un realidat si. Hopi biaha nos tin un limitashon ku nos no sa kiko e ta. E ta simplemente ta miedu, solamente ku nos ta dun'é lei nòmber, pero inseguridat òf loke sea, pero nan ta bisa ku profeshonalmente nan ta yam'el e ta miedu ta realidat. Pero nos a mira ku tin akinan dos potensial ku no tin miedu, pasobra ta nan aki pushando un soño i pushando un soño ku ta ku ta ademas na benefisio di e hóbennan ku ku ta forma parti di e komunidat di Child First Foundation. Awor e konsierto e ta e ta e na World Trade Center mi a komprende ta? Yes. Ki dia presis? Un di òktober. Un di òktober. Yes. Kuminsá e luna di òktober ku ta mi mi luna. Mi ta hasi aña dia di bestia, mi ta hasi aña di bestia dia kuater ke men. Leuk. I e karchinan, kon un hende ku ke asistí ki tin ku hasi? Nan por bai Mansi's Caminada, pero nan por contact mi riba Facebook, Kirsten Mara, of nan por contact Child First Foundation riba nan Instagram of Facebook tambe. Ok, awendia esei ta hasi e kaminda hopi mas kortiku. Sí. Sensi, bo tambe tin karchinan disponibel? Por buska karchi serka ami tambe, esnan ku konosé mi, nan por Message mi riba WhatsApp of riba Instagram, dus esei tambe ta posibel. Ok, ok. Solamente pa karchi. Awo, bosnan ta bai tin un akompañamento musikal, bosnan ta Yes. kon esei ta bai? Dus e konsierto aki ta konsistí di hóbennan so. Ok. Dus e pianista Juvaldre Kronenberg ta op ta bai. Si e ta bai acompaña nos tur riba piano. Ok. Si, esei e ta acompaña nos tur riba piano. Un sorpresa. Ah, nos no por bis'é. Si ta sorpresa nos no por bis'é. Pero e ta bai toca un muziek instrument tambe. Ok, ok. Y tambe tin un otro sorpresa. Pero mi sorpresa mi no por bisa Pero no por, hopi. bo no por bisa masha, pues no ta, no ta, no ta sorpresa mas. Pero sí, e artistanan Sophie Torres, Sensi Rondon, um, Sebastian Salgado y tambe un guest star Yashita di ocho aña pa Eso, representa está e bonita. hobennan. Nos a Child First Foundation, Ok. dus nos ke hasi esaki. Ok, Ja. hopi great, hopi great. Shanang, mi ta kere ku no, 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 no tin un mihó oportunidat pa nos mustra nos sensibilidat, no solamente komo, komo miembro di e komunidat aki pa nos apoyá e trabou ku e fundashon ta hasi, pero pa disfrutá di e konsierto di e dos hóbennan aki, inpiradó, inspiradó I esnan ku ta bai kompañá nan musikalmente tambe ku ya manera nos a tende ta hóbennan ta i manera nos a bisa den e introdukshon di hóben pa hóben lokual ta masha importante i masha nesesario den nos komunidat. E e boso a ensaña hopi hóben tambe den boso presentashonnan? Bo sa den hobennan No no masha? hopi, no, No no hopi. masha. Bo ke hasi un yamada pa bo pa nos hobennan bai sostené bosnan? Bo sa mi ke bisa e hobennan aki pa wak e konsierto, pa pensa, oh, mi tambe tin un dream of so pa hasi, pasobra e konsierto aki ta un fundraising di Child First Foundation, so e ta ba e ta pa un bon kousa. I tambe pa hasi mas proyektonan pa muchanan e hóbennan pa steun nan pa nan hasi nan dream. Ok. Yes. Ok. Bosnan ta hasi presentashonnan por ehèmpel den fiesta? Bosnan ta hasi presentashonnan komersial tambe? Bosnan ta. Komersial pa trouwerijnan. Pasobra mi ta kere ku hopi hende lo bira masha interesá di boso trabou. Boso ta e ta laga nos papia e manera ta e ta un trabou. E ta e bo mester di un formashon. Bo sa aña pasá mi a kanta na defunto Ced Ride su. Mi a mira bo. Si? Si, mi ta tei, mi ta tei. Bo sa e dia aki. Di aña pasá tabata un dia hopi emoshoná pasobra m'a papia ku Sat i el a bisa mi pa hasi e kos ku mi ta gusta mas ku ta kanta i bai Hulanda, bai studia, bai hasi Eurovision, e talent show mas grandi di zang den Europa. I ya pa sostené mi kariera di muzik. Dus e dia ei ta un dia hopi emoshoná pa mi tambe. Mi ta imaginá mi. Osea paso Saturday tabata un inspirashon pa hopi muzikantenan i tambe hobennan ku mi. Si, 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 si. Bijvoorbeeld ku mi. I ya, mi ke kanta su kantika Yu i Kòrsou mi ta. Riba e dia di e konsierto pa representá Saturday. Great, great, great. Hopi bon, hopi bon. Mi ta kere ku ta un homenahe ku nos amigo Seth en la olla, manera nos tabata yama otro, lo risibí ayá na cielo ku masha alegria mes. Seth tabata realmente un inspiradó i un artista ku di promé momento te su ultimo dianan ku el a presentá, Su talento, su calidad como intérprete nunca a laga di deseá. E tabata un homber increiblemente profesional, pero ademas cu e carisma di un artista riba escenario, e tabata algo unico. Sea así, bo tin algun artista favorito, un artista cu ta bo idolo, esun cu realmente bo ta pone riba un pedestal? No specificamente, pero di un par di genero sí, mi tin un par di artista cu. Simplemente ta the best ami ta haña. Por ehèmpel, mi gusta kanta kantikanan den otro idioma tambe. Esun di mas, bo por bisa apart, ta Lara Fabian. E ta kanta franses masha bunita, masha bunita mes. Voor de rest, mi no tin ègt un artista ku mi ta look up to, pero komo mucha di mes dor ku mi a kuminsá tende kantikanan klásiko, Jackie Evanco ta ta un. Echt un inspiracion pa mi. Ya, ya, ya. Sí. Den, den boso cas ta tin un, un inspiracion di mayornan? Mayornan tabata cantante o musico of, of? Bo sa, mi mayornan no ta canta, No? niun di nan ta canta. Mi mama no tabata sa cu mi ta canta. Dus, ora mi a bai na e audicion pa Estrella Chiki, el a bai cu mi, mi tante, pasobra el a bisa, oké, Als het niet goed gaat, Kirsten, don't worry, we hebben niet zoveel mensen, dus het komt goed. Tome se, tome, tome poco poco. Ja, el a pensa cu mi, mi no ta un Mi cantante, conoce e historia. cantante, osea, el a pensa, oh leuk, osea, ta canta, bla bla bla, pero ora mi a bai breed cu mi carriera, El a pusha mi pa bai ku pa hasi mas, mas mihó. Dus mi mayornan ta sostené mi hopi bon. Ok, great, great. Esei ta masha great i masha importante pa un artista. Sansi, abo abo a a partisipá den algun festival, algun evento asina? Mi no a partisipá den por ehèmpel Strea Chikí ni nada, pero mi a yegi kanta un par di bia na Kaya Kaya. Oh, ok. Sí, anto mayoria bia mi ta kanta na misa. Tambe, na mi sistema. Ok. Mayoria, bo, bo sa, hopi di artistanan famoso a kuminsá den kor di misa, a kuminsá na misa. Hopi artista rònt mundo a kuminsá kantando na misa, no? E ta, e ta un fuente di, di inspirashon i un oportunidat pa duna e paso ei inisial pa hopi kantante. Ma hari ora ku ku Kirsten tabata papia di e eksperensia di dje ku su mama pasobra e kos a pasa mi ku mi yu. Mi yu na skol el a bai partisipá den e festival di kanto eskolar di e yu na Venezuela hopi tempu e tabata chikitu. Anto mi a pasa henter un dia mi yu sa Si bo no ta gana, no wòri bo kabes, bo sa importante ta pa bo partisipá, no pasobra mi no a mir'é nunka komo un kantante, lugar e mucha gana e festival, anto ami mi a keda impreshoná, papa bo no ta kere den mi, no pero bo sa hopi biaha nos no ta mira kis si, anto ora ku bo haña sa e ta importante pa bo duna bo yunan e sosten nesesario, meskos ku nos tabata papia poko dia pasá di e muchanan di Little League. Gran mayoria di e muchanan ei ta eksitoso danki na empeño di sea mama òf papa ku ta sostené nan, ku ta hiba nan e training, ku ta sòru pa uniform i ku ta kurashá enkurashá nan pa nan bai. Pasobra esei definitivamente ta un sosten mas importante pa e perseveransia di e muchanan. Kirsten, nos nos tin algo ku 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 nos nos por laga nos televidentenan disfrutá di bo talento? Yes, nos tin un cover di Never Enough. E ta un cantica di un movie, The Greatest Showman. Y m'a kind of cambi'e den un clasico manera opera paso e ta like more pop. Pero m'a cambi'e paso esaki mi ke haci pa cambia musico bijvoorbeeld pop na clasico, clasico cu rock, tur e cosnan. Ok, ok. Bon, ban disfruta di dje, ban disfruta di un pieza interpreta pa Kirsten y nos ta bin bek cu e parti final di nos programa djawe. I'm trying to hold my breath Let it stay this way Can't let this moment end You set off a dream in me Getting louder now Can you hear it echoing? Take my hand Will you share this with me? Cause darling, without you All the shine of a thousand spotlights All the stars we steal from the night sky Will never be enough Will never be enough Towers of gold are still too little These hands could hold the world But it'll never be enough Never be enough for me. Never, never. Oh, never, never. Oh, never for me. For me. Never enough. Oh, never. Na Aqualectra nos a tuma tempu pa sirbi bo ora ku mas ta kumini bo. Yama nos sentro di kliente na telefòn sero ocho shen, sero un tres sinku di djaluna pa djabièrnè for di shetor di mente te ku shetor djanochi pa tur nos servisionan òf pa traha un sita. Si bo ke traha sita pa djasabra tambe por awor. Bo por skohe pa traha bo sita riba aqualectra punto com i probechá mesora pone bo dokumentonan aserka pa bo bishita serka nos bai mas fásil. Sí, Aqualectra su sentro di kliente awor ta kla pa sirbi bo na e momento ku bo ta kumbiní abo. Bon, Shannon, esei tabata e bos maravilloso di Kirsten, un piesa, ya, normalmente ta sosode contrali, no? Nan ta tuma e piesanan clásico, haciele te hasta salsa, m'a yega di tende salsa de, de, de versionnan di salsa, di piesanan cu ta bini di for di musica clásica, e biaha aki tabata otro contrali, pero hopi great, hopi great, hopi great, hopi great. Awel, Nos tin ku kuminsá despedí, pero promé ke esei nos ke papia un tiki mas riba e konsierto. Pasobra e intenshon di henter e programa aki ta pa motivá bosnan pa bin wak e dos artistanan aki den un kuadro musikal. Sí? Kiko e hendenan por ferwagt den e show? Oh, nan por ferwagt un henter Disney show. Danny Young a ta bai hasi e concierto aki. Dus no tin, nos tin ballet, nos tin actuacion, nos tin vestuarionan, nos tin maquillahe. Janelle Virginie ta bai hasié. Dus e ta bai un hasi un like un concierto magical. Oh, hopi bon, hopi bon. Ke men no ta solamente cantamento. Glam, musicals, un henter verhaal. Ok, ok. Yes. Great, great, great. Well, bale la pena pa nos, pa nos bai wak, paso ta un evento, e ta pa henter famia, toch? Henter famia pa bai. Si, tur hende ta bon bini. Ok, ok. Sensi, ki bo tin di konta nos? Si, mi ke invita tur hende pa bin wak e concierto aki, e ta bai ta algu magical, echt de moeite waard. Mi ta echt invita henter Kòrsou pa bin wak. E ta bai ta un anochi great. Mágiko. Magistral. Magistral, ok. Wèl, Shenan, masha orguyoso di por a kompartí nos programa djawe ku e dos prinsesanan aki, talentoso, ya, ki mas mi por bisa? Talentoso, profeshonal, pasobra nan ta traha ku un sentido di profeshonalidat masha masha grandi, lokual ta sumamente importante den e fundeshi di kualkier karera, pero den arte mas tantu ainda, pasobra arte ta eksigí hopi tòg. Yes. Sí, e ta e ta eksigí preparashon mental, preparashon físiko, respirashon, tur e kos ei. Anto e no ta fásil, e no ta fásil. Wèl, masha masha danki na boso pa dos kos, pa boso presensia i pa boso partisipashon den un festival ku ta pa yuda nos muchanan. Esei ta sumamente importante. Thank you i danki pa bini. Masha kontentu. Sonan, na bosan danki tambe pa e presensia, pa e sintonia di nos programa i te na nos próksimo Bon Nochi Kòrsou. I'm trying to hold my breath Let it stay this way Can't let this moment.